So, yana, nakikistorya ak mga sangkay through social media. Nagamit ak hin Messenger, Facebook, or any other social media nga makapag-istorya la kami. Tas han dati, han diri pa kuan an social medias, ginakadto ko tak sangkay nga para makaistorya. So, I think han diri pa uso an social media dati, an mga tawo, ay, kami is kinakadto namon an amon mga sangkay ha ira balay nga, yes, nga danay, naghahatagay na la kami hin letter. Yes? Yana, diri na hira as in nga nakikiistorya kay yana more on gadgets na hira. Ngan diri na, ngan mawara na hira personal interaction. So, yana, mas napapadali na tak pakikistorya hit akon mga relatives or tak mga family nga mga harayo through hit paggamit hit social media. Tinatawagan ko na la hira ngan ginte-text. So, mas maupay ko nga pakikistorya is through hit personal kay pag nakikistorya ngani hit personal is na-express ko it akon feelings nga mas nakikita ko it ira reaction, mas nakikita ko it ira reaction kung paano ako makistorya ha ira. Plainly up and left me. If it social media mawara buwas, it akon una nga bubuhaton is, kakadtuon kita akon mga sangkay para makiistorya ha ira ngan makapag-bonding. An wara pa social media, kinakadto, yes, nga danay, naghahatagay na la kami hin letter. Yes. Well, yana. Is an mga, yana nga mga tawo is nagamit na hira social media. Like, mga social media. Kay para, tawo is nakikistorya through personal, ngan, like, mas damo nira pakistorya dati nga kay, kay nag-istorya through personal talaga. So, dati, an mga tawo, kay, yana, mas nagamit na hira hin social media, yana kay, istorya hin kuan ko kay, yana, more on apps na it ira ginkukuan. More on apps ngan, like, That you've gone, you've gone, you've gone.